Alum kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăm ƀu eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah amăng klăm anai, mơnit mông kâo kiăng pơhiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta hmư̆ laih anŭn tơlơi pơhiăp kơ kâo. Kâo thâo mơ̆n ƀing ta dŏ pơ čar tač rơngiao, hơ̆k kơdơ̆k, yua hăng tơlơi kơnăm ƀơ̆ng huă, wơ̆t hăng tơlơi rơngot hning, hning glaĭ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Wơ̆t anŭn kâo ăt thâo mơ̆n, ƀing dŏ lăm čar Thái, tơlơi u uăn, tơlơi blŏng bơngăt, tơlơi rơngot hning, yua kơ lĕ tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn ta či nao pơ anăp, ta dŏ čang rơmang, laih anŭn mơnơ̆ng hơget arăng brơi kơ ƀing jơlan kơ ƀing ta nao pơ anăp adih. Wơ̆t hăng kâo ăt thâo mơ̆n tơlơi rơngot hning kơ gah phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ pơ Việt Nam adih. Blŏng laih anŭn pĭt mlam dŏ rơbơi, pĭt hrơi dŏ ƀuh, dŏ čang rơmang kơ bruă, yua kơ ană Đêga kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ah, mông anai, tŭm tơlơi ta hmâo ƀuh, ta hmâo găn gao. Laih anŭn tơlơi rơngot hning, tơlơi blŏng bơngăt, tơlơi hơdip rĭm hrơi, yua dah kơ kơnuk kơna Yuan ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ră anai lu ƀing črăn, ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu ngă lu mơneč kiăng ngă ƀrưh mưč kơ ƀing ta tŭ juă ngă sat tơlơi đaŏ taih čăm peng hnua. Laih wơ̆t dơ̆ng, ñu ngă lu mơneč kiăng pơdjơ̆ tơdruă, kiăng pơhil tơdruă, laih anŭn ngă lu mơta kiăng ta thâo, ƀu thâo tơlơi ayŏng met wa ayŏng adơi. Samơ̆ črăn anŭn met wa ayŏng adơi ta ƀuh laih. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Tui kiaŏ tui tơlơi ƀuh, kâo ƀuh ră anai, laih anŭn tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, wơ̆t dŏ čar Mi, wơ̆t dŏ čar Finland, wơ̆t dŏ čar Canada, wơ̆t dŏ čar Việt Nam. Kơƀah biă mă tơlơi khăp, tơlơi pap, kơƀah biă mă tơlơi li tơdruă, kơƀah biă mă tơlơi khăp glaĭ phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ah. Tơdah ƀing ta thâo hluh, tơdah ƀing ta thâo sŭ tơña, tơdah ta thâo hơdră kơ Ơi Adai bruă kơ ƀing ta. Abih bang bruă kơ ƀing ta ră anai, ta kiăng rơbat sa ai sa pran sa jua, ta kiăng jơlan ta nao djơ̆ hơdră, hrup anŭn kah Ơi Adai ñu laĭ brơi kơ ƀing ta. Abih bang lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai, lu tơlơi blŏng bơngăt, lu tơlơi rơngot hning, wơ̆t hăng lu tơlơi kiaŏ tui hăng tơlơi prăk kăk ăt hrup anŭn mơ̆n. Samơ̆ abih bang lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta, tơdah ta thâo hluh kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, samơ̆ lăng bĕ, huĭ kơ ƀing ta rơbat jrŏk jơlan. Yua dah jrŏk jơlan tal sa, ƀing ta tui tơgŭ đĭ tal dua. Tơdah jrŏk jơlan tal dua, ƀing ta či rơngiă abih bang. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Mông anai kâo kiăng pơhiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ta thâo krăn, phung djuai ta dŏ pơ čar Việt Nam adih, dŏ lăm kai tơngan ƀing kơnuk kơna Yuan ngă tŭ juă, samơ̆ brơi kơ ƀing ta thâo hluh. Ƀu djơ̆ ôh ta hil kơ kơnuk kơna, ƀiădah anŭn yua kơ tơlơi ngă djơ̆, tơlơi ngă hiam. Yua dah ta ƀu tŭ ư tơlơi kơnuk kơna ngă sat kơ ană ƀôn sang, taih čăm peng hnua, mă lŏn tơnah čuah rơga kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, lu mơta črăn kơ ƀing ta ră anai djăp anih anŏk, laih anŭn ta hơpưr kiaŏ tui hăng tơlơi pơdrŏng sah, ta dŏ pơ čar Mi, ta wơr glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ta dŏ pơ čar Thái, ta wơr glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, wơ̆t ta dŏ čar Kur, ta ăt wơr mơ̆n. Tui anŭn met wa ayŏng adơi. Tơlơi anŭn, brơi ta pioh lơ̆m lăm pran jua kơ ƀing ta. Gir bĕ met wa ayŏng adơi, wơ̆t hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, kâo ăt thâo mơ̆n. Mông anai tơdah ta tơgŭ, ta dŏ pơ čar Việt Nam, ta či Yuan ngă ñăm kơ ƀing ta. Tơdah lĕ anŭn ta dŏ pơ čar pă, ta tơgŭ đĭ, samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, ƀing kơnuk kơna cộng sản, ñu brơi ƀing than kơ ñu kiăng ngă kơ ta. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng ah. Mông anai, djăp anih anŏk kiăng ta gir sa ai sa pran sa jua anăm wơr kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Brơi ƀing ta gir run, laih anŭn nao pơ anăp adih, laih anŭn tơlơi hiam klă, laih sa hrơi tơi ta či ƀuh hăng tơlơi hiam. Laih mông anai hrup anŭn met wa ayŏng adơi, kâo či pơhiăp brơi biă mơnit mông brơi kơ ƀing ta, tơdah ƀing ih kiăng hmư̆ rơđah kơ bruă. Laih phung djuai ania kơ ƀing ta rơbat tơ pă, bruă hơget ƀing ta ngă, laih anŭn tơlơi truh hơget pơ ană ƀôn sang kah Central Highland Việt Nam adih, brơi ƀing ta subscribe, share, laih anŭn comment video kâo, laih ba brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih mă mơ̆ng hrơi anai truh pơ anăp adih, tơdah kâo hmâo